Hnub no yog zwj thaj xya los kuj yog ib pliag saum no ces zwj thaj xya ntawm lub 8 hli xyoo 2018 los yog faj 2018 lawm. Mas uas tseem ceeb heev hnub no thiaj yuav tau muab cov lus no coj los tham feem ntau. Ces uas nim no yuav qhia hais tias kuv yog Yaj Los Tseem. Nyob rau sab Kees Kav Meej thiab niam Cuav Tais Ntuj lawv mas hais li no na. Mas qhov no yuav hais rau cov kwv tij Hmoob nyob rau Viet Nam, nyob rau Laos, nyob rau Thailand, nyob rau Cambodia, Myanmar thiab China. Qhia rau nej hais tias qhov no mus rau lub 8 hli zwj thaj 15 no mas kuj tshuav tsis deb pes tsawg lawm os, no zwj thaj xya ces tshuav yim hnub no mas yog. Ces luag mas luag tsis tias pas dej tawg no, luag tias peb yuav tso pas dej no na. Mas kuj tsis paub hais tias yuav yog lub twg, tiam sis ntawm rau lub teb chaws no mas pas dej yuav pib, luag yuav pib tso cov pas dej uas yog luag cov neeg muaj muaj, cov tsis muaj muaj no lawv tau, yuav pib tso cov pas dej no na los mus nyab neeg os. Ces yog li no qhov tseem ceeb ho qhia rau nej cov kwv tij Hmoob nyob rau sab Viet Nam, nyob rau hauv Laos, nyob rau Cambodia los Thai, Myanmar thiab China mas yog nej nyob ntawm lub qab pas dej tauv no na, peb hais li no sawv daws thiaj nkag siab. Nyob ntawm lub qab pas dej tauv no mas sawv daws yuav tau nrhiav kev muab cov cuab yeej cuab tam tej yam tseem ceeb ntawm yus coj mus nyob rau sab toj siab tej qhov kom siab kom yog nyob qaum pas dej lawm nyob ib sab lawm na. Es lub pas dej uas nim no lawv tso, nim no ntws los mus los thiaj tsis nyab nej. Ces thaum nyab nej ces nej yuav hais tias ntuj tsis pab no yog, tus ntuj mas yeej pab. Yog li ntawd luag thiaj kom kuv hais rau nej sawv daws, nej tsis ntseeg los kuv kuj tsis xav li cas. Tiam sis tsuas hais li tus tswv tsim ntiaj teb uas niam txiv huab tais pog yeeb hais, tsuas hais li tus tswv kav ntiaj teb uas niam txiv vaj Hmoob hais, tsuas hais li lub Kees Kav Meej hais, tsuas hais li tus keeb kav hais xwb, kom kuv hais li ntawd rau nej sawv daws. Mas pib kiag 8 hli ntuj zwj thaj 15 no mus txog ntua lub 11 hlis zwj thaj ib, mas luag yuav maj mam tso ib lub tas zuj zus na. Tsis paub hais tias yuav ua pes tsawg zaus tso, tab sis cov nyob hauv tiaj nrag mas yuav yog cov mag sab tshaj plaws os. Ces yog li no, nej hais tias tsis tau ntshe yeej tsis muab, tsis tsiv los nyob ntawm nej. Tiam sis kuv yuav hais li luag hais tseg, kom sawv daws tsiv mus nyob tej qho siab no na. Nws tsis tas yog los nag loj loj li Hmoob hais dej mam pw os, tsis yog li ntawd. Thaum luag tso mas tsis tas yuav los nag, ntuj qhua tes nkig los qhov niag ntawd cia li pob cia li tawg ces cia li ntws xwb. Thaum luag tso mas yooj yooj yim li ntawd na. Tsis tas zoo li nej xav, los los nag yuav pw mas mam ntshai. Xav li no no ces xav li peb sawv daws noog neej lub qhov muag pom peb xav. Tiam sis nyob li lub Kees Kav Meej mas luag tsis ua li ntawd na. Ntawm lub pas dej ntawd yuav tsis muaj ib qho nag los li, los luag yuav tso ces luag yeej tso li no na. Ces yeej ntsia qhov lawv ceev ceev faj ntawd tsis tawg tiag, nws cia li mus tawg lwm qhov ces cia li laub lug lawm lauj. Ces thaum ntawd ces nej mam tias paub li no na. Qhov ntawd qhov paub li thiab tam tseeb mas nws siv tsis tau rau yus lub neej. Ces kuv hais li no rau nej sawv daws, qhov no mus rau lub 8 hli ntuj zwj thaj 15 mas tseem tshuav thaj tsam li yim hnub. Ces nyob ntawm sawv daws xwb, hais tias yeej tsis ntseeg li los kuj tsis ua li cas. Mas kuv yuav kom cov txib hauv no lawv sawv daws tso rau, muab tso rau hauv YouTube, es nej tuaj saib nco qab ntsoov hais tias luag yuav tso cov pas dej na. Tus luag ntawd yog leej twg? Yog niam txiv huab tais paj yeeb, yog lub Kees Kav Meej, yog niam txiv vaj Hmoob niam nkauj hnub txiv nraug li, thiab yog tus keeb kav lawm yuav tso cov no, cov dej no mas thiaj los ntxuav tau no tej yam phem, uas tsis zoo xwb. Dhau qhov ntawm no mas nej tsis muaj lwm yam ntxuav tau. Mas nej mus nej txhob xav tias, o, kuv mus xwb kav liam tej qaib tej npua nyob na, nim hnub nej tsis tau qaib npua coj los tu ua no ua noob lawm los nej txhob tu siab. Peb mam coj, txawm coj tsis tau los coj tau ib tug taw npua ib tug maum npua, tau ib tug poj qaib ib tug lau qaib. Yog yus muaj nyuj los yeej mam coj mus li ntawd cab mus rau tej qhov kom siab. Txhob tos txog thaum ntawd tias nyaj yuav tsis ntshai no na. Tej lo lus no mas nws siv tsis tau rau lub neej os. Yog lub ntuj ua lawm mas nws yeej muaj qhov ntshai xwb os. Tiam sis mas yeej ceeb toom rau Hmoob, hauj lwm haiv neeg mas luag tsis ntseeg os. Tiam sis kuv tsuas hais rau tus Hmoob tias yog nej leej twg ntseeg ces leej twg dim no los mas. Nej ho cov ho tsis ntseeg nej tsis dim los qhov ntawd nws kuj tsis yog kuv teeb meem, kuv yog tus hais lawm. Ces lawv ua na, pib kiag yog lub 8 hli ntuj, tsib thaj 15 xyoo 2018 no ces luag pib na, pib tso ntag os. Ces tsis paub hais tias ncaj rau hnub twg thiab thaum twg. 8 hli ntuj tsib thaj 15 mus txog ntua lub 11 hli ntuj tsib thaj 1, tsis paub qhov yuav tso ntawm lub caij twg thiab yuav tso ntau los tsawg. Tiam sis cov teb chaws lawv yuav tso ces yeej muaj li kuv hais, muaj Cambodia, Laos, Vietnam, Myanmar, China, cov no thiab. Ces cov teb chaws luag yuav tso, mas lawv yuav saib li cas los yeej meem saib, lawv xyuas cas yeej meem xyuas los mas. Tiam sis thaum luag tso mas tsis zoo li lawv xav. Nyob ces nws cia li pob xwb ces tsis tas los nag li. Los nag mas tseem hais tias muaj qhov los nag thiab, tsis tas los nag nws cia li pob ces cia li ntws los mus xwb ces thaum ntawd ces ab paub li no na. Paub li thiab twb pheej xav tias tsis los nag nyaj tsis ntshai no, tsam no yuav ua cas no na. Ces nws muaj zoo li ntawd. Feem ntau yuav nyab hauv nroog. Tus niam dej Nab Khoom los yog tus niam dej nro ntawd los luag yuav tso nag los kom ntau li ntau thiab dej los ntau li ntau, yuav tsum nyab ob sab na. Yuav nyab ntawm hauv nyob rau Laos sab, rau Thailand sab, mus rau no Cambodia ces ho mus rau Vietnam thiab. Cov no raug tag nrho na, tus nyob npuab cov ntug dej ntawd ces raug tag nrho. Ces hnub no kiag raws li saib nyob rau hauv Thailand mas muaj plaub lub ceeb vam, ho muaj 18 lub npawg mas yeej raug nyab lawm os. No ib co mas kuj yog raug nyab los mus rau ntawm tus ntug dej Nab Khoom, ib co mas cov dej me los mus nyab, ib co mas yog lawv ntshai tsam lawv cov pas dej tauv tawg lawv ho tso los mus nyab thiab no na. Ces yog li ntawd nws yeej yuav ua li ntawd, koj ntshe zoo nkaus yuav nqis peb hnub ho rov loj tuaj lawm no mas. Qhov no nws yeej mus li ntawd, nyob ntawm sawv daws thiaj txiv siab. Tus xav hais tias nyaj yuav tau ntseeg los kuj ntseeg, tus xav hais tias dag li dag thiab vwm xwb los tsis ntseeg los kuj tsis ua cas. Tab sis txhob tu siab na, peb hais lawm ces hais li muaj muaj li hais xwb. Es yog hais tias txheej lam hais zoo li nej xav, dhau lub xyoo no mus nws ho luag ho tsis tso mas peb kuj sawv daws zoo siab thiab ua tsaug. Tiam sis yog thaum luag ho tso lawm cov pas dej no lawm ne, ho yuav zoo li cas no na. Ces muab tham li no rau peb tsoom tij Hmoob sawv daws. Raws li luag hais na, cov tsev txij li 2 xab nrov xwb ces yeej tsis pom ruv na. Yog hais tias koj lub tsev li 10 xab lawm no mas tej zaum tseem pom ruv, thiab 20 xab pom ruv. Txij li 2 xab nrov los hauv no ces yeej tsis pom ruv tsev na, dej tus yees lawm xwb os. Yog li ntawd, kuv yog xav no kuv txaus ntshai thiab na, tiam sis ua tsis tau li cas. Qhov yus yuav ua tau tam sim no ces yog tsis mus nyob tej qhov siab xwb. Ho cov tias tsis muaj tej ntawd li ntshai tus dab tsi no los tsis ua cas, peb mam saib mus. Mas sab kev kav meej thiab niam txiv huab tais ntuj lawv yeej yuav ua qhov no. Qhov no mas yog xyoo no ntag es rov hais dua ib zaug, pib kiag yog lub 8 hli ntuj xyoo thaj 15 xyoo 2018 no mus na, los mus txog ntua rau lub 11 hli ntuj xyoo thaj 1, mas qhov luag tso cov pas dej no mas luag mam tso tseg na. Es muab tham li no rau sawv daws, mas nws yuav tsis yog peb sab nqaij tawv no ua, nws yog sab ntsuj plig los yog ua sab ntawd los mus ntxuav tej kev phem kev qias, teev hawm dab hawm zaj hawm tsov, ntau ntau yam. Thiab ib co thwm luaj thwm siv thwm li zaj li tsov lawv tsis kam tawm. Ces yog li ntawd lawv tsum tso no mus ces kom cov no tsum tau tawm xwb, ces cov no thiaj li yuav tawm. Qhov no muab tham li no rau sawv daws, sawv daws tias txaus ntseeg yog tsis muaj no los kuv kuj tsis xav li cas. Rau kuv mas kuv yeej ntseeg tias muaj no. Es kuv thiaj hais rau nej hais tias yus ntseeg ntuj los ntuj ntseeg yus no na. Yog yus ho ntseeg ntuj los yuav tau ua li hais ntawd, ho yog ntuj ho ntseeg yus lawm ces ntuj yuav qhia kev ncaj qha rau yus tias, ub, koj yuav tau tsiv tawm na, nyob tsis tau lawm na no. Mas thaum xub xub mas hauv qab choj dej yuav nphau npog, ua ua mas yuav tsis muaj choj mas dej tseem nphau npog sab saud tuaj thiab no na. Mas luag yuav tsis tso ntawm qhov koj puab xi mas ruaj ruaj ntawd os, luag yuav mus tso tom qhov uas tsis muaj xi mas li na, tsis muaj qhov ntawd li es tej lub roob ces cia li tu ib nyuag qhov ces cia li lawm los cas nyob nyob ces nej ntsia tias ua cas txawv lub nyuag qhov luaj nkaus caj npab ua cas tom ntej ces ua cas luaj li lub qhov txos ces ua cas tu sab nyuag roob ntawd lawm no. Nws zoo li ntawd lauj, nws tsis zoo li peb xav li na. Yus txhob xav tias lawv puab khov npaum ces tsis ua cas na, qhov ntawd yog yus xav xwb. Tiam sis lub ntuj ua mas yeej ua tau tias ua cas na. Qhov no muab tham li no rau peb cov kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Vietnam, nyob rau hauv Laos, Cambodia, Thailand, Myanmar thiab China uas nej nyob cov qab pas dej tauv, nej yuav tau ua nej txoj lwm huas yus txoj sia na. Yog hais tias nej tsis huas, thaum ntawd kuj pab tsis tau nej thiab. Es tham li no rau nej sawv daws. Rau qhov no kuv los ua tsaug rau cov niam txiv kwv tij neej tsa, cov txhawb haiv ntes haiv, los mus rau cov ua pej xeem zoo, ib tsoom tshwj suab, cov txwj laug los yog cov keeb neeg txhua leej. Peb sawv daws tswj nyias tus kheej kom tus tus, txhob ua raws kev xav na. Yog hais tias yus ua raws kev xav, yus xav tau yus cia li ua xwb, tsam thaum yus plam, qhov yus xav ntawd ua rau yus plam tau na. Mas tsis tau hais tias yog dhau lub keeb lub li lawm lauj. Koj hais tau tias tseem tshuav tsib lub xyoo los nkaus los kuj yog thiab os. Ces yog li no, nyias yuav tau ceev faj ntawm nyias tus kheej. Muab qhov no coj los tham li no rau nej sawv daws, kom sawv daws nyias tswj nyias tus kheej thiab sawv daws yuav tau zoo siab txog lub neej, kom peb sawv daws kom peb paub tias peb ua dab tsi thiab dab tsi lawm no na. Peb lub neej nws yeej yuav mus li ntawd ces thiaj hais li ntawd rau nej sawv daws. Mas zaum no mas lub ntiaj teb no yuav tig mus rau ntuj tshiab teb tshiab mas nws yog niam txiv huab tais paj yeeb lub keeb kav meej tig tus xwm txheej mus ntuj tshiab teb tshiab os. Mas peb yog noob neej noob sim, noob neej noob tsav xwb mas peb yeej ntes tsis tau cov no na. Peb qhov ces yuav tau yooj no. Es tham li ntawd rau nej sawv daws, nej sawv daws nkag siab zoo. Yog ho muaj tus dab tsi ntxiv thiab no los yeej los tham rau nej ua ntu zus thaum tej thaum xyeej. Es muab hais li no, mas ua li hais ntawd, tom qab tso cov pas dej no tag, muab tej haiv neeg seb puas tshuav noob lawm na. Yog tseem tshuav noob los kuj zoo, yog ho tsis tshuav noob no los tsis paub tias cas, kuv xav tias nyaj tseem tshuav ib nrab. Tab sis rau qhov ntawd mas tseem tshuav lub keeb lub lim thiab os, ntawm cov huab cua ces los mus raug thiab, cov nag uas lawv tso ntawm cov kab mob no los mus raug thiab no na. Mas yuav tau xyuas qhov no kom meej meej, xav kom zoo zoo. Nej cov twb txawj txawj saib kom tawv qaib, yeej saib seb puas leej na. Yus saib tas yus tias tsis ntshai yus nyob lwm hnub es ho tsis leej los hab tu siab. Los ho fiv yeem los li, cov twg sib xeem tsis ciab los li, nyias mas ua nyias qhov, seb zoo mus li cas. Los kuv tus kheej mas kuv tsis tas xeem li os. Kuv hais tias niam txiv huab tais Paj Yeeb hais li cas ces yeej yog li ntawd. Niam txiv Vaj Hmoob hais li cas ces yeej yog li ntawd. Lub keeb kav meej tig li cas ces nws mus li ntawd. Yog li ntawd mas lub ntiaj teb los yog lub lawj koj xwb no mas nws tij rau keeb. Ces zaum no yog lub cev kav meej tij, tej xwm txheej thiaj nthov npaum li ntawd. Kuv ua tsaug rau nej cov txhawb haiv ntev haiv uas sib pab ua ntu zus los mus thiab. Ua tsaug rau nej cov txhawb haiv ntev haiv thiab cov pej xeem zoo tsis hais nyob qhov twg uas nej tau qhib zaj kuj keeb txhua txhua hnub ntawd thiab, ces tej xwm txheej no thiaj tshwm zoo tag npaum li no tuaj mus. Mas qhov no yog Hmoob teb chaws tus xwm txheej thiaj mus zoo li no. Ces kuv tham li no xwb, kuv muab tso rov qab rau cov tshwj suab es ua tsaug ntau rau cov ua niam ua txiv ua kwv ua tij ua neej ua tsav uas nej cov tuaj mloog tas lawm, coj mus xav kom zoo zoo, yuav tau huam yus txoj sia. Ho cov ho nyob rau sab txawv teb chaws los yuav tau txhawb yus ua yus txoj hauj lwm, ib hnub qhib zaj kuj keeb ntawd ob zaug. Qhov no yog txoj hauj lwm uas sab ntuj tshiab teb tshiab luag kom tshoom li no mus, thiaj deeg sab ntsuj plig thiab nqaij tawv lub siab, luag thiaj tau siab ua txoj hauj lwm. Ces peb mam sib ntsib dua, nyob nyab xeeb nej sawv daws na. Tso rov qab rau neb los tshwj suab los.